Saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũkethya na na ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ti saa 7 kamũndĩlĩ, matukũ 17 mwainĩ wa 6, mwaka nĩ 2021, na ĩna ũthokya tũtambanie ĩmwe tũvikie na ũmanya nĩ kyaũ kĩkĩtĩkie mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Masyĩtwa makwa nĩtawa Veronica Syombua, na ĩndĩ nthĩnĩ wa vilingi witũ wa maũvoo, twambĩĩa na maũvoo kuma kaunti ya Kitui, vala mwĩĩ wa mũtumĩa ũmwe wĩthĩiwe nyũmba kwake kĩsionĩ kya Mavoko Mwingi, ĩtina wa atũi make kwĩkala mayĩw'a mũnyungo wa kũa kuma nyũmbanĩ yake, na mavikĩĩa na kũtũla nyũmba ĩsu, vala manamwĩthĩie o ekalĩle kĩvĩla, ĩndĩ e mũkw'ũ. Maovisaa ma volisi nĩmoosie mwĩĩ wake na kũũtwaa nyũmba ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ sivitalĩnĩ wa Kitui Level 4. Lina Mũsangi nĩ livota witũ. Mũtumĩa ũmwe ũla ũnekalaa kĩsionĩ kya Mavoko mũsyĩnĩ wa Mwingi nũneethĩiwe atiiwe nĩ thayũ nyũmbanĩ kwake. Atũi ma mũtumĩa ũũ maneewie mũuke mũthũku kuma nyũmbanĩ ĩĩ vala manatũlie mwango ũla ũnavingĩtwe na nzĩnĩ na meethĩa mũtumĩa ũũ atiĩtwe nĩ thayũ. Mũtumĩa ũũ na ũla ũnamanyĩkanie ta Mzee Kihara nũnawetiwe ta ũneethĩĩtwe e mũwau kwa ĩvinda yĩasa. Monana na kameme kaa, atũi make nĩmanaisye ta ũũ. Mzee ũũ Kihara nĩ mũnyanya wa kuma tene. Nĩtwĩkalĩte nake mũno, na ve ĩvinda twaendaa nake na ngalĩ ĩla ya Kihara ũla ũngĩ makanika, mwene Ĩthoka Driving School. Twĩ wĩoo nĩtũneewie mũuke vaa, na ethĩa twona ta ngitĩ kana mbaka yĩkĩtw'e vaa. Ĩndĩ twachunguza tweew'a ve mzee wĩkalaa nyũmba ũnaĩ mũwau. Na yĩla polisi yaũka kwakya, nyũmba yatũlwa, ethĩwa ailyĩ o nthĩ nyũmba e mũkw'ũ, aminĩte matukũ ta atatũ, na ooswa nĩ polisi atwawa mochari Mwingi. Mathangũ ma ndawa tiosa. Na naĩ o vundi. Vundi wa kĩ? Nĩ wa mbwaũ. Wene mũsimeno ũla. Mzee ũũ ena matukũ ana awa. Mũthenya wa kana ĩkyo nokie nethĩa nũkwie. Oka nethĩa nũkwie, neta mũtũi. Neta mũtũi, aũka, athi amanza mwanae, aũka. Mwanae alea ũthi polisi alivoti. Nakoma kyo the following day kyokonĩ nooka namosa suo, namũtwaa mochari, esiwa i polisi. Kisi wĩa ũla ũthũkũmaa, lakini wĩthĩĩtwe ĩvinda yĩasa kwĩw'a naĩ. Ĩĩ, nĩyo nake vaa, nũndũ jirani wakwa. Ĩĩ, kwoou vangĩ ndisi aendee ata na andũ make, ndisi mashughulĩkaa nake ata, yu vau ndikũelesya mbee wa vu. Kuma mũsyĩnĩ wa Mwingi kauntinĩ ya Kitui, ngũripotia vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Mwanya katĩ wa Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto no ũendee na kwĩana mũno mũno ĩtina wa Mũsumbĩ kwasya ta ũkakwata mbau ũla ũketĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ na mũlengo wa NASA. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kĩsionĩ kya Embakasi, ngavana wa Masakũ, Doctor Alfred Mutua, nĩwakũlya Mũsumbĩ na mũnyanyae wake Raila Odinga mesũvĩane na mĩtalatala ĩla mekwĩkĩa ĩũlũ wa ũteti woo, nũndũ no makanenga Ruto ĩvuso ya kũsinda ũsakwani ũsu mwaka wa 2022. Ekai tũkwate ĩ livoti. Unajua, imekuwa siasa za Kenya ni siasa za kupanga vile watu watapinga William Ruto. Ukisikia vile Uhuru anaongea, Raila anaongea, viongozi wanaongea, wote wanalenga kumpinga Ruto. Na hiyo kila wakati kuongea mambo ambayo yanamwongezea Ruto jina inampatia sifa. Viongozi, tuache kuongea kuhusu Ruto, tuongee kuhusu ni nini tutawafanyia wananchi, ni sera gani tutawaletea wananchi. Kwa sababu tukiongea kuhusu Ruto kila wakati, anapata hiyo marks ya kuongelewa kila wakati, yuko kwa gazeti, anawekwa kwa gazeti. Na huyo Ruto tunamjua. Tunajua historia yake, tunajua mahali ametoka. Na mimi nimekuja hapa kusema ya kwamba we need better choices in this country, not the ones we have been given all the time. Kwa hivyo nahimiza viongozi, tuanze kuongea kuhusu uchumi, tuanze kuongea kuhusu pesa, tuanze kuongea mahali tuwapeleka Wakenya. Wakenya wako na njaa. Vijana hapa wameniambia hawajakunywa chai, akina mama duka hapa hakuna biashara, Kuna njaa. Na hii ni culture hii ya handout. Mimi kawaida mi sipeani handout, sababu hii culture ya handout ndio inawaumiza. Tunataka viongozi wanawapatia hand up, anakupatia ndoano, una nini, unapata samaki. Si samaki wa leo na kesho uko na njaa. Lazima tupindue mafikira yetu, tuone vile tutaendelea na kuhimiza maisha yetu ya Kenya. Mũnini na mwene kĩvĩla wa ala aingĩ mbungenĩ ya Wiper, Robert Mbui, kumĩla na kũtetea Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta ĩũlũ wa ũneeni wake wa kwasya ta ũkakwata mbau ũla ũketea ũsumbĩ na kyama kya NASA, vala waisye Akenya tamo matanaelewa nesa. Ekai tũkwate ĩ ngewa yonthe. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kathiani, Robert Mbui, nĩwakosoa wendekethyo wa nzama ya ũsakũani na mĩvaka, IEBC, ũla ũweta kana ateti onthe no mũvaka methĩwe na ndikilii. Ndaelesye kana ũtongoi nĩ meko, o na ti masomo. And say that clearly, it is not just the paper that creates a leader, but Parliament already passed laws and said that because the law allows us to set the minimum standards for people to ascend to positions of leadership. So we did set the standard saying that to be a member of parliament or to be a member of a county assembly, you have to have a university degree. And unfortunately, when we extended the time, we were giving people opportunity to go to school and try and get the credentials so that they can be able to vie. Otherwise, leadership is not just about papers. There are people without papers who do an excellent job, and there are people with papers who cannot even manage themselves and their homes. O ĩngĩ, Robert nĩwaleana na maũvoo ala mekũelesya kana Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta akakwata mbau atongoi ma ngwatanĩo ya NASA nthĩnĩ wa ũsakũani ũla ũkĩte wa mwaka wa 2020. Ndaelesya kana wendi mũnene wa Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta nĩ kwĩthĩwe na ngwatanĩo ya atongoi nĩ kenda maendee kũendeea na kwoneka vaa nthĩ ya Kenya. So I don't know who is this that is coming up with those stories. In fact, I read that headline and I was shocked. I will say this, the only thing the head of state said is that you need to unite in order to form leadership for the nation. That is what he said. He said when leaders are united, the development will be achieved. So this issue of saying that he said he's going to back one of the NASA leaders, I don't think that is true. He said leaders should unite. In other words, even the NASA leaders should come back together and work together to ensure that they can do a development agenda for the nation together so that we don't have divisive politics at the end of 2022. So that Mũthya nthĩnĩ wa ũneeni wake, Mbui nĩwaelesya kana Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta akatambũka isionĩ sya Ũkamba matukũ 28 kũvika matukũ 29 mwai ũũ, vala ũkoka kũthũĩma mĩlati yĩ kĩvathũkany'o vaa Ũkambanĩ. We are expecting that the president will do several things. One is that there are many projects that have started in our region that need to be completed. And many people do not understand that when the president visits, then we get an opportunity to ask him to hasten or to fast track the completion of this project. So that is the first thing. All ongoing projects will be fast tracked. We are expecting Thwake Dam to be fast tracked. We are expecting the High Grand Falls Dam to be fast tracked. We are expecting the Konza City to be fast tracked and also more money put in there. We are expecting the Kenanie Leather Industrial Park to also be fast tracked and the housing project that is coming up in Machakos. Kuma kauntinĩ ya Masaku, kĩlionĩ mbunge kya Kathiani, syĩtwa nĩ Daniel Mwongela, Mũtongoi TV. Na ĩndĩ livoti ĩsu ya Daniel Mwongela nĩyo ĩkũtũnenga ĩvuso ya ũkwata ũthũmũo vanini, na ĩndĩ tũsyokethetye o mĩtũkĩ twende na vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa mũsyaĩĩsya, na ĩndĩ etha wĩna ũndũ ũkwenda ũtũma nthĩnĩ wa studio sya Mũtongoi, wĩtũma nthĩnĩ wa namba ya ũtũmani mũkuvĩ, ĩla nĩ 23915, 23915, kana ũtũatĩĩe nthĩnĩ wa mĩtandao ya mĩkumũkanĩlye, vala Facebook ũtũkwatya na Mũtongoi TV, YouTube ũtũkwatya Mũtongoi TV Official, na Instagram Mũtongoi_TV, na ĩndĩ watũatĩĩa ku kw'onthe nũkũvikĩa na ũkwata maũndũ ala twĩthaa twĩka ma Mũtongoi TV wĩvo vilingi wa maũvoo. Eke tũkwate ũthũmũo vanini. Ithyĩ Akamba nĩtwendete mũno kwĩkĩa ngũa sya kĩthuma, kũseũvya syĩndũ sitũ na kĩthuma. Yu wambĩĩa ũnyw'a mĩtĩ, ndũkanyw'e ndawa. Na ũkilĩ waitava kana, ũkethĩa kana kaivika o myei 6, kayuma. Aya, kesa uma, kaikw'a. Yu nĩw'o masũanĩaa maende maka seek for that reason. Nĩ kyaũ kĩtumi? Na ĩndĩ, aitwa mũndũ ayũka, aithambya mũsyĩ. Nĩkyo kĩtawa kĩthangona, ithambya mũsyĩ ũsu. Na syĩndũ ila ũthamba syasyo tisyo ngũmũtavya, ndiũmũtavya mwasyenda. Kĩĩ kĩtawa kĩkuu. Wew'a nathingitha ngyũ, no wasye nĩ kũthingithanga na nĩ kĩseo. Ĩĩ, o na wasisya, nĩkĩtũmĩkaa kwa nzĩa mbingĩ. Akamba maitũ nĩmendete kũtũmĩa ikuu mũno. Syatũmĩkaa na nzĩa mbingĩ, nĩwĩthĩaa kĩkuu nĩkĩtũmĩkaa kwĩkĩa nzovi, kĩkatũmĩka kwĩkĩa yĩia, kĩkatũmĩka kwĩkĩa lĩu. Watinda ata, mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba? Nĩkwatye mũthenya waku wĩ wa kwaĩla na wa kwendeesya. Nyie mũthenya wakwa wĩ mũseo vyũ, na yu nĩnaũkethya na naũthokya kĩlungunĩ kĩĩ kya Wĩa nĩ Wĩa, vala tũsyaasya mawĩa me kĩvathũkany'o, tũkamanya kana mawĩa nĩmatonya kũtũtethya na ĩndĩ kũtũetea kakima ĩũlũ wa mesa mũthenya wamina kũthela. Nũndetheesye nũndũ nengĩ nĩnengete aũme education. Nũndũ ũũ nĩ wĩvo, na ũũ nĩ ũkooka. Ĩĩ, na ĩ lasima wakwata mbesa tũmanya ũndũ tũitũmĩa nesa. Mũndũ wĩthĩa ayenda kwambĩĩsya wĩa, nũkwenda kũmanya mbee ũndũ wa kwĩkalany'a na andũ. Ve sũsũ wakwa wĩ vaya mũsyĩ, wĩw'aa loni, akew'a mwanake nĩwosie loni, na ekwesa kwĩkwana, yu ndesĩ loni. Na andũ ũyĩkalany'a namo nesa, makakusũĩsya nduka. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, nĩnaũkethya na nothokye kĩlungunĩ kĩĩ kya Wĩa nĩ Wĩa. Wĩ nakwa Stephen Mwema vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Alo, kaĩ ngosa simũ yaku eka na haraka wĩ mbose mbete mũno. Atwĩkie ona mũndũ akwata mbesa ndesa ũya malĩ nesa nĩ ũtinde wa ũkũnĩwa simũ. Ye? Ndwekeneye mbesa. Na nĩngĩ yo kĩla kĩvonya ũthũku ũla ĩvo kava ũkaĩsoo mbesa nesa wĩvingĩe wĩ weka. Nũndũ atĩ nyamũ ii syaetie thĩna wakwata nĩ thĩna simũ nũkũnĩwe. Wakwata wĩĩwa mbesa ii ti sya mana ii ũũ nũnalikile kya malĩ. Owa, na nĩ malĩ yaku wĩkĩie vitii. Ĩndĩ kĩtai. Kĩtai vu mũsyĩ kwenyu kana ũtũinĩ, polio kw'o mũndũ wĩ kolona, mũndũ wakwa nĩwathela, ndambĩĩisye ũthemba, ndiamũtavisye, ndiamũtavisye, ndambĩĩie. Kana ũte simu waku nyie ndũkambĩĩsye asyai, nakwa nĩnambĩĩisye. Kwata Skiza tune ya malĩ yaku, tũma SMS ũandĩkĩte Skiza, na ũyatĩĩsya namba 5600247 kwa 811. Vera Beauty College. Vera Beauty and Fashion College, with branches in Nairobi, Eldoret, Thika, and Meru. We offer courses in fashion design and creative arts, beadwork and embroidery, interior soft furnishing, flower arrangement, hairdressing, teaching skills, TOT, events planning and management, entrepreneurship, and many more. Register now and visit our website, www.verabeautycollege.com. You can also call us on 0725 923 550, Nairobi branch, 0725 000 706, Meru branch, 0722 227 428, Thika branch, 0728 087 689, Eldoret branch. Vera Beauty and Fashion College, a center of excellence. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendee na vilingi witũ wa maũvoo. Vamĩlĩ ĩmwe kuma kĩsionĩ kya Mĩkanjuni nĩ Mombasa no yĩendee na kwĩkala na wia ĩtina wa mwĩĩtu woo wa myaka 16 na ũla nĩ mũmanyĩw'a wa sukulu wa eĩtu wa Malĩku, kaunti ya Kitui, kwĩtha atesĩkĩe vala ũĩ. Kwĩanana na nyinyia wake, mwĩĩtu ũsu aumie Mombasa aendete Mbitinĩ, Kitui, kwĩyũmbanĩsya kũsyoka sukulu, ĩndĩ ndaavikĩĩa kũvika sukulunĩ. Angelina Muse nũtũmbanĩsye livoti ĩĩ kwa wĩthĩanu. Mary Mwikali, ũla nĩ inyia wa mũmanyĩw'a ũsu na ũla waiie matukũ 10 mwainĩ wa katano, kavindanĩ kala wasyokaa sukulu, nĩwaweta kana aũmbanisye mwana wake auma Mombasa na kũthi ngalĩko sya Mbitinĩ, Kitui, kwa ũsũe vala waminie ĩtukũ yĩmwe nĩ kana asyokethe sukulu, ĩndĩ ndaavika sukulu. Aaie matukũ 10 mwei wa katano, na eĩ asyokete sukulu, namũmbany'a nesa auma vaa Mombasa, enũka mũsyĩ aĩ sukulu. na avika kwa sũsũ wake, anengwe, amina one day, akomela vu mũthenya wa Saturday, na aĩ sukulu on Tuesday, mũthenya wa kũripoti sukulu, na akuwa na mota, ashukishiwa Mbitinĩ stage, na oosa matatũ yamũtwaa Kitui Town. Alafu after kũtwawa Kitui Town, twĩĩsĩ vuvu alikile ngalĩ iilye ata. Mũmanyĩw'a ũsu, ũla kwa ĩsyĩtwa nĩ Sabina Sharon Kenyatta, ũla wĩ na ũkũũ wa myaka 16, na ũla nĩ mũmanyĩw'a wa kĩlasi kya Form 2 sukulunĩ wa eĩtu wa Maliku, ũla wĩ kauntinĩ ya Kitui, yuyu ndesĩkĩe vala ũĩ. Kana kau kaaĩte kwa masyĩtwa ketawa Sharon Kenyatta, na kena myaka 16, na kasomeaa Maliku Girls, na kethaa kekĩte uniform ya skirt ya green na blouse ya white, na nĩwoovete scarf mũtwe ya black. E Form 2. Inyia wake nĩwaweta kana ĩtina wa syumwa ilĩ sukulu syavingũwa, nĩyo wamanyie kana mwana wake ndaaripoti sukulu ĩtina wa ũkũnĩa mwalimũ simũ nĩ kana avikĩĩe kũĩva ndĩvi ya sukulu. After kũthi sukulu mũthenya wa kũripoti, naminie 2 weeks, na nĩnendaa ũmanya admission yake, admission number yake, nĩmũtũmĩe school fees. Nĩw'o noosie chance nakũnĩa class teacher simũ, namwĩa ambĩtĩe Sharon, angumbũsye namba yake ya admission, nĩmũtũmĩe school fees. Class teacher ambĩie mwana ũsu kuma reporting day ndooneka. Na after that, nakũnĩa pia principal, namũkũlya, "Ĩ, mwana nĩavika sukulu nĩkĩ ũtaandavya?" Ambĩa mo moonaa ta noosie mwana transfer. O na vamwe na ũu, Mary nĩwakũnie livoti kĩsesenĩ kya volisi kya Mĩkanjuni na ambĩĩsya kũmantha mwana wake, ĩndĩ kũvikĩĩa yuyu mayaamwona. Mary nĩwaumya wĩtano kwĩ selikalĩ ĩvikĩĩe kũmũtethya nĩ kana kũmũmantha mwana wake. Aiweta kana ta wĩ na kĩthikii nĩkwĩthĩwa ndesĩ kana mwana wake nĩ mũima vala ũĩ. Kwa ũkuvĩ nyie nĩkũlya selikalĩ mandetheesye kũmantha mwana ũsu, nũndũ kĩndũ kya mbee nĩ mwana mũnini, na nĩ mwana wa sukulu, na nyie nĩnĩnayumĩtye kũmũsomethya. Nĩnayumĩtye ũndũ ndonya kabisa, o na ngeyima syĩndũ mbingĩ, mwana ũsu wakwa akwate elimu. Nũndũ vate elimu matukũ aa, vate elimu, vati maisha ma maana. Nyie nĩneeyumĩtye kabisa, o na ngethĩa na nĩngwĩyima syĩndũ mbingĩ nũndũ wa mwana ũsu wakwa. Na oyu ũtevo, nĩ na kĩĩo kingĩ vyũ na kĩmako kya kwĩswalĩ kana nĩ mũima kana nde mũima. Kũu. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma ngalĩkonĩ sya Mĩkanjuni sub-kauntinĩ ya Jomvu, kauntinĩ ya Mombasa, nĩtawa Angelina Musee. Na ĩndĩ wĩkwatyo witũ kana mwana ũsu wa sukulu nũkũvikĩa na ũkwatĩkana na ikwatĩkana e thayũ. Martin Makau, na ũla nĩwe mũtongoi wa ũseseei wa ndũa ya Ĩsangwa na ĩla yĩ kaunti ya Kitui, nĩwakũlya silikalĩ ĩvikĩĩe na ũthingĩlĩĩla mũuo kĩsionĩ kĩu, o vamwe na kwĩkĩa mataa ma malelũnĩ. Onesmus Kyalo nũtũmbanĩsye livoti ĩsu kwa wĩthĩanu. Syĩko sya ũvũngũlũ kĩsionĩ kya Ĩsangwa Kitui ya katĩ syĩwetwe kwĩthĩa syendee na kwĩkinyĩa mũno masaanĩ makũne mũũngũ nĩ silikalĩ ma kumaalũka ũtukũ nzikayonĩ sya kũkitana na ĩkua ya corona. Ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ kwenda maovisa ma volisi kwĩthĩa maitambũka kĩsionĩ kĩĩ kũtumany'a mũuo. Martin Mutua, mwene kĩvĩla wa maovisa ma ndũa kana community police, aineena na Mũtongoi TV nĩwaweta kana nĩmethĩĩtwe na mũkulũlya wa ene nthĩ makũĩwa indo syoo na angĩ kũtiwa na maũmĩsye, na aienda maovisa ma volisi methĩwe meitambũka kĩsionĩ kĩĩ masaanĩ ma ũtukũ kũĩkĩĩthya vai mang'endilĩ mananyamasya ene nthĩ. Kasĩla kaka kuma vaa Singino kwambata ĩũ nĩkethĩĩtwe na insecurity mũno. Ũu kyawa ngũlasya vethĩwe na mũvango wa o ministry ĩsu ya lelũ kwĩkĩa nũndũ wa access ya security, nũndũ wa polisi wĩse kwĩthĩa no malikĩle vu makaumĩla kũya highway. Ũu nĩvethĩĩtwe kuma highway yavĩta, vethĩĩtwe insecurity mũno, ũkesa kwĩthĩa andũ ĩmovenwa, va madam ũyũ naveniwe 300,000 wa M-Pesa mĩtũkĩ, asyoka vavenwa, ĩvavenanĩtwe andũ kyaatĩanĩsyo. Kwoou kyakwa kũthuthya serikali wĩse kwĩthĩa at least nĩ mathũkũma wĩa ũsu mĩtũkĩ ĩla ĩtonyeka nĩ kwĩthĩa andũ ma vaa meko mawĩa. No wiki mbĩtu, vala mũnini wa kivu wa sub-location-inĩ ya Mangina ũnakũlilye ngavana wa kaunti ya Kitui Mwandũ Charity Kaluki wa Ngilu avikĩe na kũtũma maofisa ma volisi kĩsionĩ kĩu nĩ kenda kũtumany'a mũuo kumana na makoani maingĩ kwĩthĩa mailivotiwa ovisinĩ wake kĩla mũthenya. Kĩla kĩngĩ tũkwendaa ũneenea nĩ maũndũ ma kĩsio nĩ kuhusu security. Twĩ na valasa tũendee kũodi, nũndũ twĩthĩĩtwe na thĩna wa security. Kĩndũ kya mbee, twĩthĩĩtwe na mbaa mbingĩ, population nĩ nini, na tũkethĩwa na mbaa mbingĩ. Kya kelĩ, nĩ kwĩsa kwĩthĩa na syĩndũ sitũ iyũaa nũndũ wa imwana kwĩkala idle, na thĩna ũsu w'onthe nĩ sana mũno twĩĩa na county government kwĩthĩa ĩteũtwaa syana training nũndũ wa kũkwata o maũndũ ala ma youth. Lakini case sya mbũi, ngũkũ, kũng'ewa nĩ so much reported, na twĩkwona any assistance, na yu twĩ vaa katika kĩtuonĩ kitũ, kĩsionĩ kitũ, twĩmantha solution ũndũ tũkwĩka. Na ningĩ tũkũlya o ala matonya kũtũtetheesya ma involve katika involvement ya kũtũtetheesya tũmanye tũtonya kũtetheesya youth ata, nũndũ mekala kũu me idle, mendee na kũtw'ĩka ing'ei, lakini mũndũ akwata ujuzi wake, onethwa no kwaka, makanika, ũĩmi, no atetheke, na angĩ o matwaana, nũndũ most of them, they are not married. Na nĩ mũtũi ũũ, nĩna matukũ maingĩ nĩ mũtũi, ĩndĩ nĩtwĩthĩawa na mathĩna isionĩ kwondũ wa kwĩthĩwa security ĩte nzeo mũno, nũndũ andũ nĩmathũkĩte mũno kwĩthĩwa makyenda syĩndũ sya mana na kwenda kũkua syĩndũ sya andũ ũtukũ, nũndũ security ndĩthĩwa yĩ strong mũno. Kwa itumi ii, silikalĩ nĩtũkwenda nĩ kana wĩthĩe nĩyatũkunĩkĩla nesa ũndũ tũtonya kwĩthĩwa tũtonya kũkwata security, nũndũ nĩtwĩthĩawa na mathĩna maingĩ kwondũ wa mũuo twĩthĩawa naw'o nesa. Ngĩripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo.